está en Clarence, ¿cómo se llama Jeff? ¡Oh! ¿Tú ves que tiene una carita cuadrada? Eso parece a Ponce. Así le decíamos Ponce en tercero. Qué ojito ahora. Sí. Tiene posibilidad de pasar, pues. Sí. Ponce al pira, ¿no? Estaba su papá es Ponce, ¿no? Ponce. Con la Sí, Mai. con la Mai. Sí, le salió así un pequeño chip ahí en la panza de la Mai. Suena. ¿Cómo que le dicen a Mai, huevito kinder? Viene con sorpresa. Dice. Suena Ponce. ¿Y la moto, profe? No traje, ahora ¿qué tengo que hacer acá? Tengo que ponerle en condiciones, ¿no? Ah, No sé, Carla estuvo parada todo el verano. hay que hacer unos cambios de bujía también. Valderrama sabe de moto, así que Sí, igual no sabe. él le va a arreglar Sí, ahí. él le arma y desarma motos. Sí. No sé cómo quedarán después de Ay, dígale, que No sé si se va a arma, agarrar la porque él. Eso lo hace gratis, va a dejar. Sí. No vale, sí. Ahí le ponen turbo ahí, profe, de todo ahí, en el dique ahí. Bueno, no sé, Frederico no es con ¿Qué se cae va a para dejar abajo. acá haciendo picada en el Ike? Ya lo dieron quito la moto por ese picado. Ajá, sí, así dice. Sí. Dicen, quita la moto para hacer picada. 7.000 pesos me sacó. Qué chango tonto, por Sí. hacer eso, ¿no? ¿Qué son esos? No, yo tengo la moto, la cuido. Sí. Yo no voy a andar haciendo tonteras así. Igual es que andan haciendo huella ahí. Sí. Usted no es de hacer huella, ¿no? Oh, ya, profe. No, tranquilo. Yo no me probar haciendo Willy llegando a la escuela. ¿Eh? Bueno, ojalá que tengan con usted este año, profe. Sí. Sí, sí. Sí. Nos vemos. No, profe, que lo vaya Perdón, bien. profe. Está grabando el culi. Tarzán. Ay, Ay, chacho. machaco, mañana.